Took up for me when everyone was down on me. You always did understand. Shokamandi ke Boys to Men abesithi A Song for Mama thanda besibeka phanke kwimizuzu 19 minutes kubethe phanke insimbi ka-8 o'clock shilo ke nathi ke mphulaphulisi yakwezenzekayo kwisithili sikachunyana ngolusuku lwanamhlanje sikumasipala ke wasesakhe sizwe local municipality ndijoyinwa nguye ke ukhansila Thembelakhe Tasana kwa-ward 9 namhlanje ke kukho i-ward 9 community dialogue kwi-stakeholders ezininzi ekulindeleke zibe ke ziphana ke kulamhla ke namhlanje kodwa ke sawuva banzi ngokhansila Tasani into yokuba ke mhlawumbi iprogram yanamhlanje kulindeleke ibe ke iqhuba kanjani na. Khansila masikubulise enkqubeni sikunike elithuba uzibulisele komphulaphula weVukani FM ngale mini namhlanje. Mandizibulise Matshisi, ndibulise abaphulaphuli beVukani Community Radio, ndibulise abaphulaphuli baseKhrizani bonke nabasesakhe sizwe naseward 9 ngokunjalo. Nkosi. Nkosi kakhulu kansila. Ngokwenene namhlanje ayatsha amadama namanzi. Udla ngokutsho ke kansila xa ugushuza usebenza uthi atsha amadama namanzi. Sijonge kwi-community dialogue ku-ward 9 siqale sijonge nje ngaba mhlawumbi yintoni injongo zokuba ube ubamba ke ngakumbi program ekumila kunje phaa ku-ward 9? Njengomthunywa Matshezi, uxanduva lam kukwenza lento kuthiwa interaction, that is unxibelelwano urhulumente nabahlali. Injongo yam leyo kuba mna ndingumthunywa ndenza laa nto ndithunywe ngoku ndibiza urhulumente ezibantwini ingabi ngabantu abaye kurhulumente. Izinjongo zam ezo, sihlahlale sibe nonxibelelwano norhulumente. Dilapho bandikhoyo. Sizama ukujonga ke ngakumbi stakeholders zawuba yinxalenye ngakumbi yale program yanamhlanje nokuba zizawuncedisana njani ngakumbi nabahlali phaa ku-ward 9. Into ezakwenzeka Matshezi phaya those sithi phaya dialogue. Yes. Phaya uyazibona sinabo no-health phaya, sinabo no-home affairs. Phaya siphinde siqhube nenkqubo that is a service delivery. Iinkonzo bazawuserviswa abantu phaya kwii-departments ezikwazi usevisa abantu, but umba wethu yingxoxo-mpikiswano phakathi kwabahlali neza departments. Nanti into ezakwenzeka phaya kuba i-concern yethu into yoba siba ne-crisis ukuthi into azenzeki, but ibalulekile ke into ebalulekileyo nantsi ndizakwenza nje umzekelo, sinotransport phaya. Sisoloko ke sikhala ke ngendlela. Kubalulekile ke into yoba utransport lo udishana ezendlela akazophendula ebantwini, azosichazela ngeeplans zakhe uba zithini, akasincedisa phi, sike sibe nonxibelelwano nabo. Siba ne-crisis yento zesikolo transport phaa esoloko zibuzwa kooceba esingazaziyo. Kubalulekile ke sibize abantu kuthiwa zii-sources, that's abanikazi bazo, kuba ke bazophendula, bazosixela ii-plans zabo ngezinto zibuzwa ngabahlali nazinto ebalulekileyo. Ngamanye amagama just ukunikeza nje umfanekiso ngqondweni, ewe zizawuba khona iinkonzo eziqhubayo outside but ibiqhuba idialogue nezi stakeholders zikhona zonke sele uzikhanganyile phakathi. Ithi loo nto umhlali uzawuba nethuba lokuba azibuzele ngokwakhe kwaba bantu ubabizileyo wena kule program. Into ezakwenzeka Matshezi, abahlali nothi uceba. Okay. Mna nam zawuhlale esitulweni. Okay. What is going to happen phaya? I-department zabe zikho zonke. Abahlali bazawubuza imibuzo, i-department nganye izawupresenta iprogram yayo, okay, or ii-plans zayo. But imibuzo nee-concerns abahlali zizawusuka kubahlali ezantsi, so that mzakwenza umzekelo, sine-crisis yombane. Njengoba sisazi u-Eskom ekhala ngombane, abahlali bekhala ngee-units eziphezulu ezidura and so on and so on. Kulapho ke ngoku u-Eskom funeka ephendule. Ke kuzakwenzeka loo nto, ii-questions zawusuka ezantsi, iimpendulo zisuka phezulu kwii-departments. Ndikuvile mna khansila. Ukujonga nje amaxesha iprogram iyawuba iqala ngabani ixesha, sijonge nevenue into yobani zawube niyibambele phi na? Ivenue iselowalfutha Matshezi Community Hall ecaleni kwe-DM Skhosana High School. I-program ke ndicinga uba sifanele uba siyaqala ngo-9. Okay. But ke baza phaa ngo-8, but the real time sawuqala ngo-9. Into endifuna isiteyitha ke Matshezi nantsi, sinayo ne-post bank phaa. Sibe ne-crisis ke Matshezi kakhulu ngento edibene ne-post banks. Abantu
imali zabo zatshonela andizothi zitshonile sadibana neposi sengasavuli abantu sebangafumana imali zabo sabamema abantu asimeme only Ward 9 kule nto idibene nepost bank wonke umuntu from komthingwefu Ward 8 all the wards mabeze because post bank izabikho isense services phaya naba bantu be350 usasa uzabe khona phaya zezinye zezinto siyabacela abantu most abantu idibene nepost bank mina le idibene noEscom siyabacela abahlali babaphume kangangoko baye bayozimamelela bayofumana ezinkonzo bazinidayo enkosi kulindeleke nibe niqukumbela ngabani ixesha iprogram lena my council ndicinga ngo4 ngo4 kokugqibela nje amazwi okumema ngakumbi abahlali basesakhe isizwe nomuntu ke mhlawumbe ongekho kuWard 9 ezibutile into yokuba uyakwazi ukuxhamla ngakumbi kule program yanamhlanje ngabuthini njengocouncil into enoyithetha njengocouncilor Matshezi sithi service to the people inkonzo ebantwini lanto yokuqhuba phaka lana ikhona inkqubo ekuthiwa i-public participation yenye yezinto esiyenzayo leya ndiyabacela kabahlali kuzo zonke iwards abakwazi ukufika eWard 9 bayobukela bayoservice abakuservice ndabacela more special abam eWard 9 iWard 9 iqala kumbhenge iye umelo walanga ngema ngomahlungulo ndiyabacela neportion yaseWard 8 which is upper foot iyona iportion ikufutshane kum ndiyabacela kangangoko abahlali zonke departments zabe zikhona engakho yaba iapologize with try all our level best sizimeme kangangoko nomasipala wethu uzabe khona apha ilanto kwidepartments ezithile njengoba bemenye ngiceba ndasikhoma nami ipart ke asesakhe isizwe kodwa umasipala administration ndicinga izabe iyipart kwizinto esifuna uzibuza phaya nansi into enoyithetha mabahamba abahlali bawuzibuzela abantu akwethu inxandu velame ndingiceba ndicinga ndiligqibile mna ndizenazo ii-departments zonke abantu abajonge kurhulumente mabeze bazobuza imibuzo bazophendulwa bacacelweyo bangacacelwayo ndicinga imeka ngola hlobo Matshezi Nkosi kakhulu Councillor masibulele tata ngexesha othe wabeke usipalona inkubeni sikhululeke ndiyaqonda kusuku lwakho lubhizi kakhulu nontombi enkosi kakhulu Nkosi umsasazi wami